Un paradis souillé et une course contre la montre. Des hélicoptères se succèdent pour pomper au plus vite le carburant restant dans le vraquier Wakashio. Mais ces efforts sont contrariés par une mer de plus en plus agitée. Ce qui fait craindre le pire, c'est cette fissure béante qui s'agrandit dans la coque. Le navire, échoué avec encore 3000 tonnes d'hydrocarbures à son bord, risque de se briser en deux. À terre, des milliers de Mauriciens se sont mobilisés, avec parfois les moyens du bord, pour nettoyer le rivage et confectionner des boudins anti-pollution. Ici, des gaines de nylon garnies de paille de canne à sucre. Enn ler nou tro garde, garde, nou santi espes ploze. Hein, me bizin tire, bizin dir vremem. Nou, antan ki bann zanfan, nou zanfan, nou depann avek lamer, se nou ki kone ki nou pe viv. Enn dimoun pou dir wi, me se nou, nou kone toulezour, se enn kotidien kouma nou lavi ete. Toulezour, kouma dir, pou nou, kouma mo pou dir, toulezour se enn konba. Toulezour enn konba. Bonjour. Bonjour. Vilin, moch, koson, lipie pi, sovaz, arogan, manter, bebet, san leker, vilin, ipokrizi. To pena pitie. Brit. To pe bafwe nou drwa. Kouma kapav get twa? Enn vilin fam. Wi. Nou la pou enn atelie kot nou pou sorti avek enn trik a fer ki konsern lar. Kouma nou pou delivre bann santiman ki nou ena. Parski pa bliye ki tou seki nou pe fer la, nou pou anvi lemond tann sa. Wi, Wakashio inn atak nou, wi, li pe tous nou fami, wi, nou pa pe kontan, me nanpes, Morisianism dan nou lapo, nou kontan sa sourir la, be nou ankor pe riye. Be nou anvi dir bann la ki, ok, anvway to Wakashio. Ok, anvway to difikilte. Me to pa pou kapav anlev lazwa de viv dan nou. Apros zot. Nini, to enn mari zoli fam, mo mari kontan to stil e mo kontan to kouraz. Malgre to'nn perdi travay, to res enn fam for. Li dir bann zafer ki li panse, me pena konviksion. Vwala, strese. Mo enn dimoun, mo mari timid devan lafoul, me mo enn dimoun gran lagel osi. E vwala, e mo anvi la zordi, mo anvi aprann koze, aprann boukou zafer atraver zot. Vwala. Bonzour, ki manier? To bien? New Year. Mo kone li pa evidan retourne avek tou sa bann inkoni la. E zis pou dir twa, mo'nn bien kontan to labiyman zordi. E to'nn fer mwa gagn riye avek to sort royes. Tou sa moman la, dimoun la, sa va. Ouais, bonzour, to'nn pas enn bonn zourne, on en a rien à foutre. Par kont, to sort royes. Sa sort royes, sa, ziska tanto nou pou pans sort royes. Zis to tousel ki dan mo lespri tou le gramatin, kan mo leve, kan mo ferm mo lizie, se to silouet ki mo trouve dan mo latet. Zis to tousel dan mo panse. Mouvman sont bonnes. Mo pa dir lekontrer. Me se kwa sa trik la, la? Mo ti pe tro konpran. Tournaz, pa tournaz, kot pou ale. Me finalman, zafer la pe koumans zoli. Mo pe bien apresie bann ti seans la. Vwala. Ti lame deryer ledo la, la. Kan bann dimoun pou get nou kouma, zot pou panse ki nou pena problem. Parski zot trouv sourir lor nou figir, me ofon nou leker, nou ki kone ki sitiasion nou pe viv. Les dan lapo. Enn waw. Gagn zot, pa gagn zot? Gagne, gagne. Tou dimoun. Lespwar. Pouvwar. Pouvwar. Alor, nou aret la ziska pou zordi. E sa fer kone ki nou bizin fer sa apre, sa ve dir koltar. Wi. Kanbar patat. Kanbar patat. Patat. Tazar. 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 Akoz sa nou tay partou, la, sa, kan nou sorti, tansion li pase. Sipozitwar. Sa ki mem avek lintelizans, se enn pouvwar dan gouvernman. Boukou pe met zot lespwar. Me ena ki kouma pou fer fas a sa kriz, enn kosmar. Ena enn petar dan mo larmwar, mo fitwar pe trene dan koulwar. Mo razwar pa dan mo tirwar. Deor ena enn tazar lor koltar. Dan mo boulwar ena enn sipozitwar. Mo kontan mo bazar e mo gard lespwar ki mo pou retrouv mo kostar. Mo mari, li kontan bwar. Kan li rantre aswar, li dir li ena pouvwar. Li met nou dan nwar, pou li se enn glwar. Souvan li piz dan larmwar, me mo ena lespwar ki enn zour mo pou sorti dan mizer nwar e mo pou trouv laglwar. Wey, vwala. Mo ouver mo tirwar, mo trouv enn sipozitwar. Mo santi mwa gagn lespwar. Mo'nn kre enn zistwar ki'nn res dan mo memwar. Dan nwar, mo'nn gagn enn razwar. Mo santi mwa gagn pouvwar. Mo sonn petar dan mo koulwar. Zot finn met zot kostar koumadir enn bann petar. Me se enn bann tazar ki swaf pouvwar, zot fer nou krwar dan zistwar. C'est ça que tu veux ? Belle, dis-moi, est-ce que c'est ça que tu veux ? Vas-y, laisse-moi là. Tu vises ? Et alors ? C'est maintenant qu'il me faut des thunes. E seki pou arive la, se ki sakenn pou pran so kaye, ase personel, e li pou koumans ekrir so text. E, ben, nou rod enn bann lide ansam, e apre nou gete kisannla ki sa konvenir li, biensir. Enn lide, misie? Konmsi lamer inn fini, me ver later ki nou ankor kapav resourse. Ben sa, vwala. Donk, later, lamer, pou... Later, lamer. E enn lot lide? Depi, kouma dir, Wakashio, wi, depi kouma to'nn sorti lamer la, nou resi al trase dan kote Mason. Mason. Wi. To ena sa, sinon to ena to fami. Wi. Nou ti ena enn lavi ere. Tou ti pe mars bien. Me letan Wakashio kraze, nou inn dekouraze. Bon. Enn sa, lerla, enn sel kou, nou inn retrouv nou andete, trakase, angwase. Answit, mo imazine, lerla mo ekrir. To bwar zi banann? Mwa, mo pe atann mo travay, kouma dir, ouver, mwa. Kouma dir, li retourn. Non, be la, mo pa kone, be la, depi bann la, depi zot koup bato la, mo pa kone komie tan sa bann la pou pran. Ou konpran la? Kouma mo'nn explik ou taler la, pa andrwa fer lezot travay, apart nou travay peser, akoz mo kart peser. Ofet, sa, li enn lakwizinn. Isi la, li enn lakwizinn. Isi, pou ena enn lasaldebin avek so twalet. Ou konpran la? La, nou'nn fer sa. Me ofet, sa ti bizin fini termine la. Pa'nn gagn lokazion terminn li akoz partou inn bloke. Travay tousala inn bloke. Se pou sa. Nou ti fek pran loan, nou ena nou loan, nou ena tou nou bann zafer ki linn res la. Be plis kote manze mem, nou gagn mizer. Mem si mo ouver mo frizider, ou pou trouve mo frizider preske vid. Be se enn mizer kan tandi ki mo frizider ti abitie plin, mo ti abitie ena mo kiksoz pou mwa, mo zanfan al lekol, mo kone ki mo bizin fer. Toule lindi, mo al bazar. Al bazar, nou aste nou legim, nou pe vini. Be tousala inn arete sa. Be mwa, pou mwa, mo apel sa la, se lamizer. Hein, mamzel? Bonn rout. An avan. Sa bann moman difisil ki nou pe pase la, be mwa ek mo mari nou pli soude, parski nou al konpran nou plis bien ankor. Parski kan mo anvi plore, kouma mo pou al plore? Mo al plore so zepol. Ler li dir mwa pa kas latet, do, sa pou bien pase, pa inkiet twa. Demin gramatin pou enn nouvo zour, nou pou kone kouma nou pou viv. Me sa inn rapros nou plis. Si nou ti divize, sa ti pou kre plis problem. Sa inn soud nou, malgre nou kapav pa ti ena bann moman difisil, ena zour mem nou leve, ou kone ena zour nou pa ti ena dipin mem pou nou manze. Ou kone kouma sa ti tous mwa kan mo zanfan dimann twa enn dipin. Mo tifi al lekol, nou dwa leson. Pa kapav pey leson. Ziska mo ti dir mo tifi, be, dernie, be, to bizin arete. Mo pa koz manti, mo tifi finn gagn kriz dangwas, mo tifi pe rakont bann la. Vandredi, li sonn mwa, li dir mwa ki dan lekol, li regagn kriz dangwas la, parski li ti enn zanfan ti abitie viv normal. Pou li, li difisil, tou sela, li difisil. Li gagn kriz dangwas. Nou dir, Wakashio, Wakashio. Kouma dir, vremem, dir dimoun inn bliye seki inn pase, me mwa, sa inn marke dan mo memwar, mwa. Kan mo ti perdi mo travay, mo ti dezespere. Parfwa mo mazine ki kan mo ti pe gagn mo lavi, mo ti enn zanfan ere. Me kan Wakashio inn kraze, mo paran inn retrouv zot san travay, parey kouma mwa. Savedir, lerla mo pe anvi kontign li, kifer mo'nn koz koumadir kan Wakashio inn kraze, mo paran inn perdi travay e mo, koumsi zot inn retrouv zot kouma mwa, parski koumadir proze ki mo ti anvi, sete mo ti anvi ki mo mama mem li ti pou ed mwa, e momem kas ki mo ti pe gagne pou mo travay, ramas sa, koumadir mo resi swiv mo kour, investi mwa plis, ouver mo prop biznes pou momem. Finalman, tou mo proze inn tom dan delo. Inn ariv enn letan kot mo'nn dekouraze, mo ti strese, mo dir, be, mo nepli vo nanye. Mwa, mo ti pans sa koumsa. Mo nepli vo nanye, be, to'nn perdi travay, pena kas, be, kouma pou fer proze? Lerla ariv enn moman done mo reflesi, mo dir koumsa, Jenima, twa, to zenn zom, non? Mo'nn gagn enn kour Ecossud, lerla bann-la inn koz idroponik. Mo pa ti kone ki ete sa idroponik, ni akwaponik. Kan mo pe fer sa, e mo dir koumsa, mo get enn kout si li marse, mo dir mo kapav gagn enn kouraz. Mo dir si sa marse, mo dir mo mama, mo lans mwa dan sa biznes la. Mo lans mwa dan biznes la. Mem mo pena travay, mo pena kas, mo kone sa biznes la, li pou agrandi li. Kouraz ki mo ena, mwa, momem, mo kone mo pou reisi parski mo enn dimoun. Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Mo papa, mo Superman, ki mo respekte, li pa ti enn patron, ni enn baron, me mo daron, li ti viv dan lonette. Enn sinp tirer disab, li ti ete. Me kan lotorite inn desid pou ferm disab, mo papa finn retrouv li san travay, e la mo finn trouv so vilnerabilite. Azordi zour, mwa ki ti pansan, mo retrouv mwa kontamine, kar listwar se repet. Wakashio finn kraze, travay pou bann peser finn frize, bann abitan pe konplexe, e mwa, mo pe fristre, oblize pran plim pou ilistre, zis pou fer zot rapel ki listwar pa enn zistwar, kar Original Rickandy dan laplas. Kontan al grate lamer. Se pa bann fam ki ti pe al lapes lalign, se bann fam ki ti pe al grate, rod zot bann fridmer, rod zot bann kokiyaz gramatin boner. Sa, zot ti pe leve ale. Pou to fami ena manze taler. Pou nouri zot fami. Azordi gro maler. Lamer pe plore. Ki vedir se apre ki Wakashio inn kase. E, par exanp, kan to dir lamer pe plore, rapel zot, nou mama lamer pe plore. Parski later, lamer, ki zot Se de resours ki donn nou tou sa. Se lakreasion. Se rol kisannla donn nou manze? Se lamer, later. Dan lakaz, normalman. Kisannla ki kwi manze, dan lalozik de tou le zour. Wi, se mama. Se mama ki kwi manze, se mama ki okip manze. Be, sem rol lamer, sem rol later. Se, be, relie mama la, rol mama antan ki enn fam, e relie rol mama lamer, rol mama later. Later. Wi, mersi. Top. Ena trwa mama la. Wi. Isi, kan ou rantre, se lanatir, koumsi se ki tou deryer la rant la, la. Wi, pou mwa, mo bien kontan ki mo'nn gagn sa plas la pou travay. Wi. Koumsi mem ou gagn enn san, se pa li dan an plin san kann, se pa, non. Me isi, kan ou rantre, savedir, wi, la, mo dir bann madam la, mwa, kan nou rant isi, nou kit tou ena deryer. Tou nou problem, nou kit laba, nou rant la, trankil, bliy tou. E seki pase isi osi, nou pa amenn li, nou ale. Tou seki pase isi res la. Gard sa touzour dan zot memwar, sa trankilite, sa zwa de viv ki zot pou viv isi la. Proze la, se plant seki ou manze. Savedir, sak dimoun pou ena enn plan koumsa, similer koumsa, a se moman la, ladan, tou seki zot konsome kot zot, savedir, premie pou zot fami manze, parski nou fer, ena bann food pack ki done, me dan bann food pack la, pena legim. Mwa, lerla, sa, se sa lide ki'nn vini. Me kouma zot pou fer pou gagn legim? Alor, lide, se plant seki zot, pou zot manze kot zot. E apre, le sirplis, zot vande parey kouma kan zot ti pe al grate bor lamer, seki zot ti pe gagne, zot ti pe manze, e le sirplis, zot ti pe vann. Touzour to la. Dimoun koz ou. Dimoun koz ou. Ou pa konn piose, dimoun koz ou. Pena bann boutey. Ale, ase. Seki nou ti garde de, ah. Mon amour. Non, non, ase la. De ladan. Sakenn pou plant enn. Seki pli zoli. Wi, pou gagn linz pli avan. Ah wi, seki to gagn linz avan. Wi, di sa. Plante, montre ki distans. Distans dlo. Sa va. Voilà. Bravo. Bravo zot tou. Pran lapier. Enn bon kari bred sonz avek patat, ou konn ki ete sa? Avek sa kari ori ki Sandy inn amene la la. Zot manz toulede. Pa manz piman, piman devan li. Dlo la, hein? Wi. An zot tou sovaz, ou aste ti pake. Manz dlo la trankil. Bon apeti. Latet ot, mo pou kontigne persevere, mo pou kontigne persevere. E avek fri ki mo pou rekolte, e avek fri ki mo pou rekolte, mo konfian ki mo pou arive. E avek fri ki mo pou rekolte, mo konfian ki mo pou arive. Mo napa pou les okenn lespri negativite vinn met baton dan mo larou pou fer mwa retonbe. Avek determinasion dan mo proze, mo sir ki li pou vinn enn sikse. Mars ek Zilie inn fer enn kolizion. Zot inn retrouv zot dan enn depresion. Mo kontan sa. Kwaki to pa fer li expre, me mo kontan sa. Depresion. Rapel to text. Me mo rapel mo, look and go. Voilà. T'inquiète. Mars ek Zilie inn fer enn... Non, to relir li. Enn, to lafen tro li. Ouais. Ouais, mo pa le to lir. Ouais. Mo le to dir. Mars ek Zilie inn fer enn kolizion. To'nn relir li. Mars ek Zilie. Non, to'nn redir e. Ek. Ek. Ouais, ale. Mars ek Zilie inn fer enn kolizion. Zot inn retrouv zot dan enn depresion. Zot ti anvi kriye. Mwa ek mo frer dan bor lamer, avek enn bann peser, koumans gagn per. Twa ki finn amenn lamer dan nwar, twa ki'nn kre, to ti krwar nou pou res dan marenwar, me nou'nn gagn lespwar. Nou'nn gagn enn bann lide pou fer enn bann boudin pou protez nou lagon. Mo azout ankor, rod enn bann ankor enn de kou. Twa. Wi, twa. Twa, fam peser. Twa ki leve gramatin boner. Twa ki al grat lamer, pintir lesiel. To lesiel, se asir sourir to fami, sourir la, a tout er. Azordi, gro maler. Sa mama ki dan lakwizinn ek nou mama lamer, toulede zot leker an pler. Lamer inn anpwazone, mama lakwizinn so leker pe segne. Erezman, mama later li la pou kontigne swagne. Wi, kontigne swagne. Si se pa lamer. Mersi. Mama liniver inn anpwazone, mama dan lakwizinn leker pe segne. Erezman later la pou kontigne swagne. Wi, kontigne swagne. Mama lamer inn anpwazone, mama lakwizinn so leker pe segne. Erezman mama later la pou kontigne swagne. Pou kontigne swagne. Sa, non, la, nou devan dir sa bout la. Twa, fam. Non, si se pa lamer. Vas-y, fais-toi plaisir. Si se pa lamer e lamer. Plizoumwin. Plizoumwin? Pa fer li devan dimoun. Se sa to traka? Wi. Wi. Mem si mo enn dimoun travay avek piblik, pa tro kontan afront piblik. Eh, sa to pa manz ali, sa. Esperon. Ki to anvi rakonte? To text ou? Anfet, se mo papa. Semenn dernier, kan Lion ti dir sa, ti ena zis li dan mo latet. Get sa ton. Mwa ki vini. Proze tase. Wakashio, konfinnman, kouma apele? Covid. Covid inn trap nou, apre Covid, Wakashio, 10 mwa pa travay, nou gagn de fwa 10 200, fer 20 400. 20 400, 10 mwa, pa kapav viv. Alor, pe trase, la pe ramas tou rekiperasion, pe trase, gete ki manier pou fer la. Pe rod fer enn zafer, pe anvi fer enn tab dot. Aster bizin al rod permi, dir misie gouvernman, ed nou enn tigit, donn nou enn ti permi, nou raye. Tigit siman avek bout bout karo ki dimoun inn zet zete la. Koumsa mo'nn koumanse a zero. Be nou'nn abitie ar sa sistem, kouma dir, konba la. Mo pa zet zam, si mo zet zam, mo bann zanfan pa pou kapav, zot pou afekte. Deza mo fam inn afekte inpe. E antan ke bizin met lenerzi la plis ki zot pou mo montre zot ki bizin konba la, bizin ale mem, pena arete la. Ki fer pa pou kapav. Tou zafer inn koumans par zero, inn ale. Nou rekoumans a zero, nou reale, nou gete. A la vi, a la mor, nou kontign le konba. Mo lavi ti enn zoli parkour. Dan mo travay. Letan bato Wakashio kraze, tou mo proze inn sonbre. Mo'nn santi mwa debousole, akable avek lafinn ekroule. Nou pa bann dimoun ki demann kwa ke se swa an zeneral. Nou'nn viv le Covid san rien demande. Wakashio, mo ariv sa moman kot, sa y est, nepli ena lekonomi. E la, limiliasion la koumanse. It was begging. We were begging to get 10 000 roupi grant. Nou ti pe beg pou sa. Tou le vandredi matin, kouma to leve la, to dir, "Ki ler la? Non, labank pankor ouver la. Atann, atann." Apre 9 er, to dir, "Tcheke. Non, non, fek ouver la. Atann 30 minit." Me sak vandredi pandan preske 2 mwa la, hein, kan to gagn klak ar telefonn la, touzour rien la. E to bizin sa la. Kom le pir, se kan to trouv bann kritik bann dimoun lor Facebook. Kan nou koumans sa konba pou rod sa grant la, radio, televizion e tou. Kan trouv bann kritik, we, plezansie, zot ena kas, zot roul 4x4, ki zot pe rode ar 10 000 roupi ankor? Desann. Vinn dan Mahebourg, vinn get sitiasion la. 4x4 pa fer nou sa. Je peux plus. Excuse-moi. Si pa ti ena Nini dan kote kot nou, nou, Mahebourg, nou pa kone ki nou ti pou fer, nou. To mwa pou mwa ki apel vremem to santi twa, on va dire, diminie, to pe atann kan dimoun la li vinn kit manze devan to laport pou to manze. Kan tandi to la, to kapav travay, to ena to kouraz, to lafors, to pe kapav travay, to pa kapav fer nanye. Sa pou mwa vremem enn imiliasion, parski to bizin atann. Aster kan dimoun la, seki li'nn amene, li'nn vini, li donn, to dir, "Mersi Segner, to pe gagn sa si, ena dimoun pa'nn gagn li isi." Hein? Ena dimoun pe dir kouma lor Facebook, pe koz zis manze, manze, manze. Me si to pa manze, eski to pou kapav viv? To pou kapav debout lor to lipie? To pou kapav sirmont sa bann zafer la? Kan trouv mwa dan mo 4x4 zanvie 2020, pou dir tout va bien. On se la cool, me non, laklas mwayenn ena det, ena loan, e zot retrouv zot san reveni du jour au lendemain, e personn pa'nn panse ki sa bann dimoun la bizin led. Kado sa? Hein? Non, se kado. Ferme la, non? O debi, nou'nn koumanse par enn ti kri de ker de skipper disi la, ki vinn explik nou enn tipe sitiasion. Donk, mo'nn dir zot, donn mwa enn semenn, mo gete ki mo kapav fer. E an 4 zour avek papa, nou'nn resi fer kelke kolekt, nou'nn koumanse. E apre, kan nou'nn koumanse avek bann skipper, nou'nn dekouver ki, vwala, zafer la vas net, ena boukou dimoun dan sa sitiasion la. Se pa zis sa ti group ki'nn vinn fer apel a nou la, ena boukou plis. Donk, apre, inn koumans rant ladan afon. E gras a solidarite morisienn, nou ankor pe fer li. Hop la. Lot kote laba. Hein, wi, ena de laba. Ena enn par deryer. Donk, rant an linterier, kote to sot dan lot kote. Se drwat. Wi. Sa, se, wi. Mo garson, mo pran enn la. Non, se korek. Sa pou touzour la. Met la. Ou koze la, la? Wi, wi. Bebe, non, non. Non, mo pena bebe. Ou se poz sa? Voilà. Merci beaucoup. De rien, de rien. Ouais. Sa fo larzan, wi. Ah, Bondie. Ayo. Ay. Ok. Ale. Nou redir, nou redir, dan mwa. Nou krwar dan twa. Nou krwar dan li. Nou krwar dan nou. Nou krwar. Ale, nou ale, nou redir, nou redir. Dan mwa. Dan mwa. Nou krwar. Dan twa. Nou krwar. Dan li. Nou krwar. Dan nou. Nou krwar. Enn ti zetwal. La, nou biro. Ouais. Lofis. Alor, le sant li zis la, la, a laryer de sa bann transat la, avek de sa bann bato la. Voilà. Be, mo rakont zot enn ti zistwar. Pandan tout lane de 2019, nou'nn koumans realiz enn rev. Sete plito le rev de Christophe. E mo'nn avek li ansam pou realiz sa rev la. Be, mwa, se enn pasion osi ki mo ena ansam avek li. E sete, li ti toultan anvi enn zour gagn so prop sant plonze. Mo'nn kit mo travay apre 13 an de servis dan enn gran group otelie. E voilà, pe a pe, nou'nn fer bann ti soft opening. Mais pour tout vous dire, le grand, grand opening s'est fait en mars. Et voilà, quelques semaines après, ben, nou'nn aprann ki le pei pe al an konfinnman. E nou pa ti pe atann osi ki apre Covid, apre lockdown, apre lockdown, nou ti pou gagn enn deziem kout masi lor nou latet. Nou pa ti atann ki apre enn gro problem mondial, nou ti pou al gagn enn katastrof koumsa, la. Sirtou la, dan tou sa plas ki ena dan Losean Indien la, li vinn zis la, devan nou sant plonze. Bon, mo dir li avek le sourir. Ouais. To kone konbien zour sa ena la, dakor? Ale, avans. Petet boukou dimoun pa pans li kouma nou, pa pans li kouma enn peser, pa pans li kouma enn skipper, kouma enn plonzer. Nou, nou kone vreman ki kantite dega sa inn fer la, la, la. Inn fer enn premie dega, parski ena enn deversman dwil, sa baryer la ek baryer la, e non, to pa kapav kone ki kantite milion dane dexistans sa baryer koray la ti ena. Li'nn la avan, mo pa kone, mo pa kone mwa, mo mem pa kone kouma pou exprim, kouma pou dir zot kan sa baryer koray la ti la. Ek zordi, enn vrakie inn vinn la, inn detrir milion dane dexistans e ki pa, malerezman, to pa pou kapav rekonstrir sa. Li pa kouma to vinn, to pran de trwa blok, to remet la, to fer baryer koray la, regagn so, me be, li pa pou aster la, sa. Parski isi, ena boukou bann tonban, bann ros volkanik anba dilo. Ase, komie langous inn mor, komie pwason inn perdi zot abri. Vwala, sa mari sagrinan. Wi. A se zour, mo ankor resanti sa tristes ki sa bout la inn gate. Wi. Nou bizin al dan enn santie, dilo lalimier pe bizin veye. To ledwa. N. Ok. N. Kouma ki koz mwa? N. Met kouran dan lekor, ayo, zordi pou ena kamat, zordi pou ena kamat, zordi pou ena kondekter, mama, kondekter, kondekter, mama, kondekter, yes! Sa pou tire la. Mo pou rakont zot enn zistwar. Me se enn zistwar ki laverite, se mo zistwar, ki finn pase dan lesid. Dan lesid, kan Wakashio, li amenn lamizer nwar dan lesid. Wakashio, kan li'nn vini, li'nn amenn lamizer. Nou ti enn bann dimoun ki nou ti pe viv. Nou ti enn bann dimoun ki nou ti pe viv par nou prop mwayin, parski nou ti enn bann peser. Nou ti pe viv toulezour. Kan Wakashio inn vini, nou ti bizin atann kan bann dimoun vinn devan nou laport, vinn depoz manze pou nou kapav viv. Wakashio finn fer nou santi nou ki nou enn bann dimoun ki nou pa itil. Li'nn detrir enn parti de nou. Kan nou zanfan, landemin li pou al lekol, nou pa ti kone mem ki nou pou met dan dipin nou zanfan pou nou avoy nou zanfan lekol. Wakashio, li'nn vinn detrir enn fami. Li'nn vinn detrir bann dimoun ki dan lesid kont lapovrete. Mo pa dakor avek lapovrete. Se Wakashio ki met det lor nou latet. Sitan ki nou finn ena det, nou trouv nou andete net. Wakashio ki'nn fer tousala dan nou lavi. Si nou aksepte viv dan bann kondision, dan lamizer nwar, nou aksepte viv koumsa. mem pa kapav get nou dan enn laglas. Mwa, mo lager kont lamizer nwar. Mo ena lakoler dan mwa. Kan mo panse kouma mo ti pe viv, ki Wakashio inn fer mwa viv. Nou, antan ki bann fami dan lesid, pa mo tousel ki koumsa. Ena boukou pe viv dan sitiasion pli dramatik ki mwa. Se lamizer. E nou lager kont lamizer. Mo refiz lamizer. Lamizer se enn vis si nou aksepte li. Nou pou tom dan bann perdision si nou aksepte lamizer. Mo pa dakor. Mwa, kan mo zanfan, li pe demann mwa enn kiksoz, mo leker li fer mal, parski mo pa kapav donn li, parski nou nepli ena travay. Nou pe viv dan lapovrete, e nou lager kont lapovrete. Nou pa dakor avek lapovrete. Se Wakashio ki'nn fer tousala. Wakashio inn diminie nou, li fer nou trouv paret koumadir enn dimoun ki nou nepli ena valer. Pa ti a dezir viv dan bann kondision parey, me nou bizin koze pou lemond antie kone ki pe pase dan lesid. Tou dimoun pou trouv lesiel ble, zot pou get lamer, zot pou dir tou va bien dan Mahebourg. Me seki pe viv seki nou pe viv, li kone ki mo pe dir zot. Bann seki pe viv dan mem sitiasion avek mwa. Se Wakashio ki'nn amenn tousala. Sa se mo zistwar ki mo pe rakont zot. Se enn zistwar laverite ki nou pe viv toulezour, ki nou pe veki toulezour. Se mo zistwar. Se mo zistwar. Se mo zistwar. Mo lavi ti enn zoli parkour. Mo ti enn zenes ere, devoue dan mo travay. Letan bato Wakashio kraze, tou mo proze inn sonbre. Me mo pa enn dimoun ki fasil abandone. Mo kapav pran lor momem e prouve ki mo kapav kartone. Ena ki pou etone, ena mem ki pou al bourdone. Mo tayer bien bourdone. La, se ater ki mo pou arpone. Odebi, inpe ignorant, lame tranblant. Mo pou kontigne pe. Mo konfian ki mo pou arive. Mo pa pou les okenn lespri negativite vinn met baton dan mo larou pou fer mwa retonbe. Avek determinasion dan mo proze, mo sir ki li pou vinn enn sikse. Mersi. T. Dan televizion pe donn enn bann informasion ki nou lamer an polision. Mwa ek mo frer dan bor lamer avek enn bann peser pe koumans gagn per. Twa ki'nn finn amenn lamer nwar, to ti krwar ki nou pou res dan marenwar. Me nou'nn gagn lespwar. Nou'nn gagn enn bann lide pou fer enn bann boudin pou protez nou lagon. Nou espere ki enn zour nou lamer ble pou retrouv lalimier. Kot la, bann peser, zot inn soufer pandan sa moman kritik ki'nn pase. Mo bann kamarad, nou bizin pa perdi lespwar ki nou pou netway nou lamer nwar. Dan mwa, dan li, dan twa, dan nou, dan bann zanfan Mahebourg. Nou solidarite. Nou lafors. Bann peser. Bann travayer lamer. Nou zanfan lesid. Mersi. Twa. Wi, twa. Twa, fam peser. Twa. Twa ki leve gramatin boner. Twa. Twa ki al grat lamer, pintir lesiel. To lesiel, se asir sourir to fami. Azordi, gro maler. Sa mama ki dan lakwizinn ek nou mama lamer nepli ena nanye. Apre ki Wakashio inn kase, normal ki to trakase. Parski sa de mama nepli ena nanye. Mem si. Mama lamer finn anpwazone. Anpwazone. Mama lakwizinn so leker pe segne. Segne. Erezman mama later pe kontigne swagne. Kontigne swagne. Mama lamer finn anpwazone. Anpwazone. Mama lakwizinn so leker pe segne. Segne. Erezman mama later pe kontigne swagne. Kontigne swagne. Si se pa lamer ek lamer, nou ena enn trwaziem mama. Se nou mama later. Li osi li la pou aport enn saler. Anou donn li so valer, mem si. Mama lamer finn anpwazone. Anpwazone. Mama lakwizinn so leker pe segne. Segne. Erezman mama later pe kontigne swagne. Kontigne swagne. Mama lamer finn anpwazone. Anpwazone. Mama lakwizinn so leker pe segne. Segne. Erezman mama later pe kontigne swagne. Kontigne swagne. Twa, twa fam, gard latet ot. Vini, pran to grad, to pios, nou ale. Nou leve boner. Kan to pou plante, later li pou souriye. E mo sir nou pou avanse. Get divan, pa get deryer seki'nn pase. E nou dir mersi Bondie. Mem si. Mama lamer finn anpwazone. Anpwazone. Mama lakwizinn so leker pe segne. Segne. Erezman mama later pe kontigne swagne. Kontigne swagne. Mama lamer finn anpwazone. Anpwazone. Mama lakwizinn so leker pe segne. Segne. Erezman mama later pe kontigne swagne. Kontigne swagne. Yeah. Mersi. Mersi. Mars ek Zilie. Fer enn kolizion dan enn depresion. Zot ti anvi kriye. Zot bann desizion pa ti pe gagn kosion. Zot lakaz ti pe rezonn ar laraz. Ti pe al fer nofraz. Pe bizin met makiyaz lor problem pou zanfan pa gagn mesaz. Kalme. Si pou kontigne kalkile, rode kisannla ki'nn fote, nou pou res bloke. Mo pa tousel. A de, nou for. Be materyel. Se twa mo konfor. To mo esansiel. To mo rekonfor. Nou gagn pintir lesiel. Kan nou viv lor mem lakor. Mars ek Zilie. Inn fer enn kolizion. Lavi, li pa enn kont de fe. To bizin pa aret bouze. Si to pa kapav marse, alor ranpe. Me pa aret bouze. Mo pa tousel. A de nou for. Be materyel. Se twa mo konfor. To mo esansiel. To mo rekonfor. Nou gagn pintir lesiel. Kan nou viv lor mem lakor. Mersi boukou. Ena dir, ena dir to bezer. Me deryer sa figir sever, ena enn gran leker. To enn santer, konpoziter, me avan tou, to enn zanfan peser. Lamizer zame pa finn fer twa per. To finn kas zaviron, pous gal, pou manz ar to boulon. To finn soufer lor sa lamer. E sa napa finn anpes twa montre nou so vre valer ek so bann reper. Azordi, mo napa per, ni so profonder, ni so bann mamifer ki fer nou boner, nou toulede. Seki pa konn to zefor, vinn rod to sipor. Parski zot kone to posed lor. rekonfor, tan ki to kapav. Linisiater dan tou mo pasion. Loto, moto, bato. Kas enn poz. Les nou fer pou twa aster. Kas enn poz. Les nou fer pou twa aster. Kas enn poz. Les nou fer pou twa. Mo papa, mo Superman, ki mo respekte de tou mon et, kar li ti toultan dan mo kote. Li pa ti enn patron, ni enn baron, me mo daron, li ti viv dan lonete. Enn sinp tirer disab, li ti ete. Me kan lotorite inn desid pou ferm disab, mo papa finn retrouv li san travay. E la mo finn trouv so vilnerabilite, latet fatige. Mo papa al laplaz, li get lamer. Larm dan so lizie, li demann Bondie donn li lafors, kouraz pou li kapav kontigne. E mwa ki ti panse ki tousala finn termine, moralman mo retrouv mwa kontamine. Tou sinpleman parski listwar se repet. Wakasho finn kraze, travay pou bann peser finn frize, bann abitan pe konplexe e mwa mo pe fristre, oblize pran mo plim pou ilistre. Sinpleman pou fer zot rapel ki zot rapel ki listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Listwar pa enn zistwar, kan mo zistwar li enn realite. Mersi.